mamana. Nasuroi Nabitta pagguru anakta mappana. Ada ulama kita yang menafsirkan secara kontekstual, bukan tekstual. Makkeda yasengnge mamana, menarik busur itu butuh fisik. Latih fisiknya anak. Kemudian mamana itu adalah ada target, ajari anakmu punya cita-cita. Yang ketiga, mamana itu butuh kesabaran, ajarkan kesabaran untuk anak. Berulang kali dia memanah, kadang tidak memenuhi target, tapi ajarkan dia bahwa menarik anak panah pasti ada hasil. Maka ajari anakmu sabar, paggurui anakmu telaten, ajari fisiknya anak. Dia tu ampai ko bosiwi, suro anakta mabbosi-bosi. Iya anakku, Pak, nabosi tappa, "Bapak, ayah, silakan keluar." Iya nabosi. Aja talari. Oh, bosi, bosi. Pakkalicumbu anak, nappa nakalammoi. Pallasan memang. Tari nakenna wai bosi. Tabaca bawang, "Allahumma sayyiban nafi." Maka dodo. Iya nabosi, passu iya tu ampai arae ko bosi makkalariang massu, yopu ini lari mana kelo maccino. Apalagi air hujan bulan 4 itu barakka lo. Jadi ako bosiwi, biasa ko matangangi bosi, saya naik motor, biasa engka sumpaku. Baca salawat dengan ayat kursi, kemudian pangangi sumpangi, niatkan malai Pak Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan alena Anre Gurutta Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Tiba selaku Syuriah PCNU Kabupaten Sidenreng Rappang dan juga sekaligus Direktur Pondok Pesantren As-Salman. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellulipoe. Dalam hal ini Ustaz Mustafa yang saya hormati dan saya muliakan, Bapak yang mewakili Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Sidrap, Ibu Koordinator Wilayah, seluruh pejabat dari Dinas Pendidikan, para tenaga pendidik, terkhusus kepada Kepala Sekolah SD Negeri 3 ETT, dan seluruh orang tua santri, para sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, Bapak Kepala Desa, Bapak Imam dan pegawai sara, seluruh hadirin dan hadirat, anak-anakku yang saya cintai, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Saya diminta tadi menyampaikan dua hal. Yang pertama adalah hikmah maulid, yang kedua doa. Tapi untuk yang kedua, saya serahkan lokko alena Gurutta Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Tiba. Mohon Pak Kiai kesediaannya untuk baca doa, karena beliau adalah zuriyah. Tapi dia tidak boleh baca doa selama ada zuriyah. Ini aturan di Nahdlatul Ulama ini. Iya. Jadi, alhamdulillah, engkaki pada hadere, mudah-mudahan iyaro sininna tau matoanna anana'ta engkae massikola okko onrongngewe, makkotoparo paimeng sininna engkae mabbere imma inatello, yarega anu engkae ipakengka ri lalenna iya wettuewe, mammagi-magi nakennaki pappaseng tau panrita. Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo 1000mi rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari naibaca sejarana, nairampe-rampe kissana Nabitta, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalaiwi lino kecuali dalam keadaan namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka aga-aga tabawa ko mammaulu'i, insya Allah iya pabbereta mancaji barakkai, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, insya Allah. Jadi, iyatu barakka'na yasengnge maulid luar biasa. Bahkan kemarin saya sempat baca-baca, ada tulisan ulama kita, Kiai Khalil Bangkalan, dan itu dikutip oleh Gus Dewa, bahwa siapa yang melaksanakan maulid rumah, ko mammaulu ko bolana, maka insya Allah, Kiai Khalil Bangkalan pernah mengatakan, iyatu bolae de nanrei api gangka sitaung. Itu cuma iyaro maulid bolae wita mammula ni teddeng. Maulid masigi mani maega. Dulunya itu dari rumah ke rumah bermaulid. Makkedai pasenna tau panrita ini, Kiai Khalil Bangkalan adalah salah satu guru dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi pendiri Nahdlatul Ulama. Narampei tau panrita walli rampei, makkeda iya ko engka tau mammaulu okko bolana, sitaung iyatu bolae de nanre api, pattola bala memang. Ini salah satu keberkahan okko kampotta TTIG luar biasa, ka Pondok Pesantren Tahfizul Quran, simakna kampong. Salama engka anakta koro mangaji, insya Allah de naturung abalae ko. Nasaba Puang Allah Ta'ala janciki. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inni ahammu bi azabi falamma ra'aital umural masajid wa julasa'il Quran wa wildanil Islam." Meloka panoi abalae ko siddi kampong. Seakan-akan Puang Allah Ta'ala makkeda, "Meloka paturungi abalae ko TTIG, okko Desa Polewali." Tapi utahangi, magai, "Falamma ra'aital umural masajid," engka mopi terrosi masigi. "Wa julasa'il Quran," engka mopi tauwe tuda-tuda baca Qurannya. "Wa wildanil Islam," anak-anak biccu'e maggurui agama, anak-anak biccu'e massalawa'e makkoe, anak-anak biccu'e lao masigi'e. Iyanatu tola iya balae. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di rumah Allah adalah membuka pintu rahmat, dan itulah yang menyebabkan datang berkah dari langit. Makanya ko engka anak biccu tama masigi nagora-gora mario, aja mota macai. Iyami ko ambo nagora parelluki macai. Iya ko anakna de namarigaga, tapi anak kecil, bukan yang mumayyiz, yang masih kecil. Teriakannya anak kecil, kata Nabi, di dalam masjid itulah membuka pintu rahmat. Nabukka pintu pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian, iya wenni mammauluki engka temana, kita terapkan nilai-nilai akhlak dan ibadah. Iyana akhlak e marejji ladde. Magguru tae paddissengeng ilmu, belum tentu dia bagus akhlak. Tapi iya nengka tau makanja akhlakna, insya Allah manyamengi pattuju. Iya ko engka tau macca na masalah akhlakna, marejji tu. Tapi iya ko engka tau makanja akhlakna, namo de namacca, insya Allah engka barakka. Karena Nabi diutus, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Jadi, iyatu Nabitta yutusu untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Iyatu Nabitta akkacoereng sukku ko akhlak e. Jadi, iya ko meloki mitai maga pendidikan yang sebenarnya, makanya saya sering mengatakan, pendidikan pondok pesantren itu luar biasa, Pak. Dinas juga tidak boleh kita, maderri ka tiap makkeda, mestinya ini pendidikan ala pesantren dan pendidikan ala dinas pendidikan itu digabungkan. Nasaba magai, iya pendidikanna pondok e, engka ciddi pendidikan itu masuk dalam pendidikan tasawuf. Kega? Mematikan dan menghidupkan. Ini yang tidak dipakai. Kega se mematikan? Ya nengka anak-anak melanggar, biasa ipabbissa WC. Nengka anak-anak nagasa sibanna, biasa ipabbissa WC. Mega orang tua tersinggung. Anakku suro mi lo massikola, de usuro lo mabbissa WC. Padahal de napahang. Iyaro anak-anak e biasa betta itu karena kesombongan. Tapi ketika dia mencuci WC, maka sifat sombongnya akan hilang. Itu yang dimaksud dengan mematikan. Tapi mega tomatoa de nulle tangngi. Aseng anakku suro lo sikola, melo makko maccai, de umelo narekko mabbissa WC, de umelo ko masserring, de namelo makko, ini yang jadi masalah. Kenapa? Karena pendidikan karakter itu memang penting. Makanya okko anak SD mabiccu mopi anak e, makanja tiba guru, Pak. Tapi tempat pendidikan pertama yang mestinya adalah ibu. Tania bapak, indo e memang to. Narekko engka anak-anak sukses, itu di balik ada ibu yang hebat. Namo tu lakkai ko berhasil di baineta tomi jago. Iya. Saya bisa kasih bukti, Pak. Soeharto orang hebat, tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat, tapi ketika Ibu Ainun wafat, selesai. Susilo Bambang Yudhoyono, dua kali dia menjabat presiden, tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Magi? Laki-laki yang hebat itu ada wanita yang hebat di samping. Jadi aja tacapai makkunrai. Makanya saya itu, Pak Bu, jarang berdoa. Saya lebih banyak menitip ke ibu dengan ke istri. Karena saya pernah diwasiatkan, biasa kan napasang gurutta, nah, tiga kali lipat lebih cepat doanya istri daripada suami. Kada wa cocok, bainena isuro millau doang. Mega apa tu baine tuli maddareke. Engka baine cedde-cedde maddareke, cedde-cedde maddareke, apa tola siseng. Tapi de to gaga ko to? Alhamdulillah. Aja taddareke. Hati-hati, aja taddareke. Magai? Iya tidi makkunraie macawekki pole okko Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko mattampui makkunraie, nyameng betul millau doang. Malaikat yang menunggu doanya. Manfaatkan, mega apa tu naseng, ude je kasi nasempajang lakkaikku. Aja na taddareke, illau doa bawanni, talengi hidayah lakkaikku ko nawedding massempajang. Makkiro. Jadi anak-anak ta idi tu didi, pendidikan pertama adalah rumah. Biasa ka narampeng gurutta makkedena, ya ko pendidikan mappammulai itampu tauwe didi memenni. Baca memenni Korang, ko ki laleng tampu'na wettanna indo'e. Bahkan engka lalo makkeda, sebelum yakkibua, mabela pa iye. Addibu auladakum qabla an wiladatikum. Pakkiada memang ya anakmu dolo temu jajianna. Jadi sebelum yakkibua, pakanjaki memenni, tega yaseng, anrena. Mappamula jolo gare, ite gare, makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, katu cara mana makkeda, iyaro indo'na Nabitta makkunrai makanja ladda ampena makanja akhlak. Iyaro indo'na Nabitta makkunrai pakanja'na. Napiara alena. Ambo'na Nabitta aroane malempu. Titani gare. Makkunrai makanja siala aroane malempu. Anakna madeceng. Itu ampai wilareng itu mappabbati itu. Iko kaloloi ko meko mabbaine aja makkeda macantik ni makanja aja, ha. Ita-itai jolo poleangenna. Makkedai gurutta, namotu kongka kadiki tuo ko kabbengeng roppoe, makanja tu subur, maloppo, tapi madenni ibuana. Itu. Ya nangka kaniki tuo ko kabbengeng roppoe tu de tu memang kanja buana. Maega sabuana tapi madenni ni. Macommo. Iko kaloloi ko meko mabbaine sappa-sappa ko makkunrai makanja. Aja nakkeda cantikna mi apa iya makkokko, engka manenni modele. Engka manenni makai cantik, apalagi ko kamera napake, 360 de gaga. Namo iyaro jarawakangnge taddi manetto. Kalamanna siruntu pi matu naseng makkomi je te aslinna. Ini hati-hati ko iko kaloloi. Aja na gara-gara HP mualaba he. Iyanaro Nabitta, indo'na makkunrai pakanja'na, ambo'na makanja. Sialai jajiang wija-wija madeceng. Tapi tacobai gare pagi. Makkunrai kurassiri. Siruntu aroni gitte. Toto ko madeceng anakna. Iyanatu ampai ko to mammaulu to bawa tello. Agguruangeng iyaro makkeda iyaro anakmu pappadai telloe, iyatu tello iti'e kui bawai lokko manu'e narrengpi, pabbebbui matu, tette'i mancaji iti, tapi manu'e mi naccuri. Makkoga? Makko alani gare tello iti, tapi lokko manu'e narrengi manu'. Atau narrengi manilai marrengi. Iya ko mabbebbui, tette'i mancaji iti, tapi niga naccuri, tennia itie, manilai. Makkeda tau panrita, iya ko engka anakmu na de namakanja pendidikanna ko kui bolamu, bawangngi kiai e naiya marrengi, nassiori sipa'na kiai. Itu maknanya kenapa telur. Tello, bawai anakmu lokkoro nalena marrengi naccori sipa'na tau panrita. Iya ko engka anakta betta, ambo'na de naberes, patame pesantren. Biarkan kiai yang mendidik. Apa iya ko tau panrita nadidik, naccori tu akhlakna tau panrita. Iya pokokku ibolae tu ai maderri de naberes. Iya pokok makanjamu ya alhamdulillah. Pak mega de nulle patuju, apalagi HP makkokkoe ai bahaya ladde. Kemudian upasengi iyaro anak taunna mappamula kohe, mappamula kohe. Bottingi, selesai bottingi matu, engka tu idi tradisitta okko toni Indonesia wita maega, terkhusus Sulawesi Selatan, lebih khusus Sidenreng Rappeng. Iyana pura mappabbotting tappa lao iya massiara kuburu. Makkoga? De tu gaga jolo najama leangnge, tappa iyaro massiara kuburu. Cuma engkami masalana, makanja iya gagae, engkami masalana. Iyaro idi lao massiara kuburu ko botting baru, sembarang kuburu ilaui. Padahal mestinya iya ko botting baru langsung tabawa lokko kiburu ballie. Massiara kuburu ko kiburu'na wallie, millau doangengngi wallie, purapi millau doangeng wallie, nappa ko millau doang. Bacangngi Fatihah tau panritae, bacangngi surah Al-Ikhlas, bacangngi surah Yasin, meki pattahlil silahkan. Pura iyaro, illau doanni, eh Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritae. Iyanaro yaseng tawassul. Iyo poidi, de napahang, lao iyo ko kiburue kagora-gora. He, engkani me appomu pura pabbaine he. Aja musokkangi, aja mulasai, aja muakke, aja mu, woi, nenna paga. Tasala-sala batena. Engka he. Jadi iya ko to melo purani botting pari, bawa lo ko kiburu, engka kiburuna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Engka kiburuna gurutta Khalifah Baja. Engka kiburuna gurutta Sa'ada Sengkang. Engka kiburuna gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Okkoro tabawa, tasuro lo siaraiwi, nabacangi Fatihah, nabacangi surah Al-Ikhlas, nappa millau doang ko Puang Allah Taala, iya ko talengnga kasi barakka. Anak-anak dan keturunanku talengngi barakka, pada barakka talengngi tau panrita e. Meminta hal yang sama. Makkuitu mpa isuro lo massiara kuburu. Yokku idi nenena mi ero de na manessa. Nasa nenemu iya de tu massempajang, nenemu iya paboto. Aja mulo siara je itu. Monri pi. Barakka mi melo isuro lo mellowi. Kepesanna gurutta, Doktor Kiai Abdul Malik kemarin, beliau sempat, saya ambil ceramahnya itu, beliau mengatakan tawassul dengan tawassut. Iya ko tawassul, minta kepada Allah hal yang sama. Iya ko to millau langsung ko to matewe, tawassul. Itu yang musyrik. Iyaro mega idi, oh, Puang anu, pasalamaka. Manakka to mate suruh mellau, mellau do? Ini yang banyak keliru. Tapahang, Ibu? Iye, iya loki massiara kuburu. Iya kanja'na siara kuburu mau mengikuti sunnah Nabi, engka he. Kita terapkan nilai-nilai akhlak dan ibadah. Iya ko meki maccuri Nabitta massiara kuburu, wenni Jumat tette 11, subuh pi tarewa. Tele maperang. Dena wedding makkalompo. Kenapa Rasulullah diperintahkan ziarah? Gurutta Habib Makkah Mursyid Tarekat Khalwatiyah Sufiyah Al-Makassari pernah menyampaikan begini ketika di NU, acara NU itu dia sampaikan bahwa makkisi tongenna. Dikene iyaro paddoangengnge lettu. Makkeda aja na tollo massiara kuburu, lettu mau paddoangeng. Kurang apa doanya Nabi? Naiya Nabitta, Pak, kenro-kenro millau doang itarima. Tapi kenapa dia ziarah ke kubur? Karena lihat ni betul. Bahkan ada riwayat yang mengatakan setiap malam Jumat ruhnya orang yang meninggal yang telah wafat itu dikembalikan ke kubur. Jaji engka memang titu ruhna tau matewe parewa lokko ki kuburu'na ko wenni Jumat. Makanya ko meki siruntu lo wenni Jumat. Biasa muki lo massiara kuburu wenni Jumat, Bu. Tacoba-cobai. Iya. Biasa mu ya ucoba-coba. Ka kiburu macawe ko pole bolae. Dekat dari pulau itu, kiburu'na Sayyid Karam. Salah satu ulama yang ada di pulau itu langsung dari Hadramaut, dari Yaman. Iyaro tau panritae karamahnya itu diceritakan masyarakat, naparoko kalukue nalai buana. Jadi meloi mahakeka tau nappa botting, de gaga roni makkenre. Makkunrai maneng, nagorai nasau Musayyid. Niki je mala kaluku rakko na de je gaga pakkenre e, nasa tajeng indo. Nagoraimi kalukue kada noko jolo, meloi te malai buamu. Roko kaluku loko pacciri-ciringnge, nasappiwi tai buana nappa tokko pemeng. Iyanaro nakkeda Sayyid karama, iyako Sayyid ara, iyako karama, makarama. Nasaba makkeda naparoko kalukue nalai buana. Itu para wali Allah seperti itu, karena doanya diterima. Kuburannya masih ada di Kulo. Iyaro saya biasa datang berziarah. Jadi, iyako meki massiara makanja, jadi di tengah benni wenni Juma, tette 12 pi, talao. Subuh pi tarewa, liang memang topa, mate apa makkeda metto ti, makko to matu ko mate. Makanja me tattamba metto teppa iko to pole massiara kuburu, makkeda wae makko matu ko mate, monro cadijo ko tangngana padangnge, de gaga, de gaga tau pewaiye. Iyanatu ampai makkeda Nabitta ziarah kubur bisa menambah iman. Yopo idi de natattamba teppa e, Pak, marrombongangngi, lao tomi masselfie. Akkani limanna naseng ko tijolo, ko tijolo. Nappa, iya, ipotoni, nappa napatama ko Facebook e, semoga dilapangkan kuburnya. Aga ilapang. Na de muillau doangeng. Itu kira. Itu nakota TTJ. Alhamdulillah. Tapi ya ko mega bicara, mega kena. Ajarkan anak-anak kita ziarah. Tapaggurui anakta lao massiara kuburu, paccioi. Ikutkan, tapaggurui supaya nanti ketika dia besar bisa terbiasa ziarah. Aja tapittaui, deh, kiburu, anu, anu. Idi mi dia magala mappabittau. Naseng, "Ui, wenni Juma'i aja monro." Iyaro wenni Juma'i justru makanja. Magi na makanja ko wenni Juma'i? Nasaba iyaro wenni Juma'i doa diterima. Engka lalo tu cara almarhum gurutta Kiai Haji, dikesana Guru Sekumpul Martapura, Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani. Dan ternyata ada ulama kita yang memberitahu saya, salah seorang, cuma dia tidak mau dikasih disebut ulama. Muridna gurutta masih MAI dulu. Karena As'adiyah Sengkang dulu itu kan MAI, Madrasah Arabia Islam. Kemudian gurutta Mangkoso, Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle juga mendirikan di situ juga MAI awalnya. Nanti dirubah itu menjadi DDI Mangkoso. Masih MAI dulu. Yalengngi kitta okko gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, 2 taungngi magguru neleng kitta. Katanya itu Riyadus Shalihin. Kitab itu kitab gundul, tapi de' nisseng bacai. Aku nanya gurutta, nasaba de' nisseng bacai ko, nasaba bawani. Itu ke Kendari. Nanti lao Kendari, itu masih keluarganya. Kalau ndak salah masih sepupu dua kali atau sepupu tiga kali dengan gurutta Khalifah Baja. Beliau dekat. Napodanna naseng. Iya tu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, Pak Ustaz. Iya ko iya makkedaka de' namate. Tak mage. Naseng nalengnga iyaro kitta e nasuro bacai, de' nisseng bacai, tapi napasang ma, makkeda iya ko meko mappaggurung iya to gagae, oto ko massempajang ko wenni dua rakang, mubukkai nappa muaggurui bacai. Ternyata iya napura massempajang nabukka iyaro kitta e, engka tu gurutta tudang okko yolona. Dan dia yang membacakan, najelaskan kada makkoe, nappa napoda kada gangkana iyaro. Sampai istrinya itu memberitahu saya, "Pak Ustaz, maderri wangkalinga sipabbicara." De'ni witai. Coba, itu gurutta. Jadi ulama seperti itu, Pak, waliullah. Nasaba iya tu wali de' namate, Puang Allah Ta'ala mato makkeda. Bahkan dia bisa memberi rezeki. Coba kan. Jadi ulama kita seperti itu luar biasa, Pak. Di okkoe kampong itu apa ya, Pak? Maponco bicara, engka tau makkeda tu maulid e bid'ah, tau macilaka itu, tau mammaulid, tau tama ranaka. Cidi bang maponco bicara, ku de'ga dalil upakeang makkeda mabbawang. Ite gare gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu, Pak. Mammaulu. Gurutta Sa'ada. Gurutta Khalifah Baja, gurutta Kali Sidenreng, na mammaulu maneng ro. Gurutta Kali Bone, mammaulu, gurutta Soppe, mammaulu. Mape nancaji walli. Iya ko iya maulu e nacacca Nabitta, nacacca Puang Allah Ta'ala, de' namungkin mancaji walli. Dere. Napammaulu maneng ro. Gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, maccenne maccara mammaulu siba Isra Mi'raj, mabbarasanji topa. Iya ke tu barasanji siba maulid e bid'ah, naicacca memang ni ko Puang Allah Ta'ala, tapi kenapa justru dia diangkat menjadi waliullah? Iya bannaro aja na tamabela, tapi tasappani gare iyaro tau toli makkeda bid'ah, maulid haram, masuk neraka, engka ga tau panritana mancaji wali. Maponcomi, Pak, aja na tamabela makkutana. Iyanaro bawang tala dasar. Ulama kita, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, lettu Soppe, lettu Bone mammaulu. Dia bisa dapatkan keberkahan dari Allah. Jadi, iya tu maulu e, Pak, degaga, cuma memang iya maulu e mega biye tau salah-salah. Iya ko to mammaulu, to massidekka, mangkalinga ceramah, iya no dasa mammaulu. Iya ko to lo mallagai tello, mammaulu-maulu ke senna. Sisala itu. Iya ko maulu, lo mangkalinga ceramah. Massidekkaki, mammaulu. Iyami ko do boloni, mammaulu-maulu, tau matona mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Balika mitai. Iya. Iya tu Nabitta, Pak, bukan meki maccio ri akhlakna. Degaga cau tanre siri Nabitta, bitina bawang pita, namacella rupanna masiri. Iya kongka gaga de memang nanalai ko de nialeng, apalagi mena lagai, mabelani. Iya tu tau melo lo mammaulu, tau melo mi maccio ri ampena Nabitta de nalai gaga ko de nialeng, iya ko memang lagi de memang na. Eka mitai matu, naulle geppereng. Iya. Makkiro, tasotingi matu. Akkeda bukanni, hai. Tapi engka tau panrita, gurutta na almarhum Kiai Haji Sanusi Baco. Laitania ko tauwe makkeda maga hukumna pake mallagai tello, nasa marepa je tu mallagai tello te makkeda gare gurutta. Lebbina 30 taung mammaulu, depa nengka uruntu tau mallagai tello ko mammaului. Naseng okko pakkie matu mallagai tello, naseng de to gaga uruntu tu massike dagingmi. Pak nasa tu ko mallagai tello sijagguru ko de'ga nalolongeng. Iya ko massikedangngi melomi malai maega. Magai barakka'na toro nasappa. Pak. Iya Sidrap, onronna tello e jaji, apalagi Lekkuang tette aji, iya, pammanu. Pura mammolu, Pak, ko Lekkuang, Pak. Pammanu mallagai tello. Makkedaka, yasi, iya. Magai, ternyata barakka. Ide memang to tu, Pak, nulle pada Isra Mi'raj e sibawa mauli de nulle. Iyako Isra Mi'raj tangundang, de nasiaga tau engka. Iyako maulu maderri de niundang tenengka. Magai sileangeng memang ti, makanya tau panrita de gaga sempajang kini tania nabitta. Iya. De gaga uleng Ramalang, berpuasa kewajiban puasa di Ramadan kini tania nabitta. Jadi yase memang tu itu, bahkan Al-Quran itu bukan kekerasan, bukan Rasulullah. Jadi, tapahang ya, dena marigaga talabu aja na mega. Iya, iya tu nengka malai mega, karena dega tawana, makkomi tu sitongenna. Tokko naro kehidupan ita nengka tau mega na kokko matu pada tau ciccing. Iya, makkoti ha. I magampang ti tanre tau ciccing. Iya. Idi Pak Desa magampang. Komeki missengi makkeda kega wargaku maciccing, tapatettong abbanni bura napa tasuro lo mala iya nalai maega. Tau ciccing. Iya Pak, engka meto tu setang, Pak, iya nengka tau, engka tu bahasa setang meti monrine tu, iya ko makkeda takkalai. Setang iya. Iya nengka tau makkeda takkalai. Mabbage nasi kotak ite naseng takkalai, nala dua iya tu. Takkala moi itu. Iya nakkeda takkala moi de. Naseng de takkala moi, okko ka yawana bura e taroi. Itu. Jadi, de to aja mo talesse bu, okko begitu sudah. De to suruh ki madde de to. Iya tu makkeda takkalai bahaya, nengka tau makkeda takkalai bahaya ladde iya tu. Nggih. Makanya upasangi yaitu ampai Pak Bu sebenarnya karena kecintaan kita kepada Rasulullah. Iyaro tomatoatta riolo makanja metu iyaro pahang. Maccai, maccai mala agguruang. Anak monre mana tu namega ladde bicaranna. Itu, iya tomatoa riolo de namega bicara tapi napannessa ko kampakaukenna. Onro tona tu paddissengenna tomatoae, yase memang to itu. Cuma mega mi de naruttui dallelena. De nissengi makkadaga nasaba naggurui memang tomi. Anak monri to mana tu tuli makkutana, kinri dallelena, mana hadisnya? Ya lesi hadis, semoga. Itu makega. Iya napanrasai Pak KUA makkokkoe, penyuluh agama. Iya napanrasai. Sininna jama-jamangnge, mega dipasalai. Ya, makanya upasangi, orang tua dulu itu begitu, Pak. Ilmunya itu sederhana sekali sebenarnya. Padahal ada dalil. Ada dalil. Saya kemarin ketika bersama dengan Kiai Munin di Makassar beberapa bulan itu, sempat mendampingi beliau 3 hari 3 malam, itu bincang-bincang. Ukkuniro napau makkeda, sebenarnya kue, mulai dari kue, caranya itu tau panrita biasa walie, napasallangi tauwe, napasalleng tu aseng-asenna benda. Islam sampai kue itu dia Islam. Istilahnya napasalleng asenna. Asenna narubah, napancaji supaya engka maknana. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, makanja maneng tu asenna beppana, anak monri to manatu makaleleang asenna beppana. Iya tomatoa riolo kan engka maneng to, makkeda suwella, sholawat. Maka iyanaro usappa palusu, oh, ternyata engka metto maneng sholawat, kadaki suwella. Al-katiri sholat, makkedaki katiri salah. Itu keren. Jadi ulama dulu begitu. Pasok dari kata fasalli li rabbika. Jadi memang begitu waliullah mengislamkan. Ya, tapi pada ya he, batalloka. Magi na makamoje gaga, mana tanya tak jalan. Magi na loka siladaki messangi. Apalagi wita na tanya na loka, na ala tapi indo loka. Silada metto ambo na messangi loka. Ya ko mammauluki na loka denni makoro manyama ya ber. Ya ko makkilo pone, sulla mate messangi mate. Tapi makkiro, mana poji ko marajai. Supaya nampak, iya tu batallokai dega majjekko malempu maneng, engka ga majjekko. Dega ga. Itu ga batalo ka maje ko nalabbirengngi malemmai nanya polomi. Ko matane gua na pada ya Pak Rojo mi, de na memang jekko. Itu nasuro ka kada lempu ko. Iyanatu sipa'na lokai muala malempu, de itu nama jekko lokai. Dopu ini malempu mega rupana, engka lempu kandau. Malempu nappelleko, malempu itu kandau de napala ko de ni gettel lempu. Lempu pabbage, itu tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage dua nala. Meka mitai mate nang kedua na bicara. Bukan dong ya tu. Engka to tu lempu becci, ya sigettengi panappa malempu. Engka tau mako tu, Pak, de tu mappangewa de na malempu. Engka to tu lempu bali basa. Iyana tu bali basa itu tara loken-loken ri tettai malempu. Cuma itu ko engka gaga malempu masija teppang. Iya nang kaju kola e malempu teppai teppang masija. Biasa tu pejabat e ko engka malempu teppa masija pecah. Iya ko engka majekko, monro metta iya tu, nang kaju majekko, monro metta. Tapi iya toni teppa matteru tama dapureng. Itu numi. Jadi ini pejabat e ko mettai monro hati-hati ki. Aja kamma majekkoi, na mettai monro langsung itu tama dapureng e matu ko mate. Engka tu jadi upah paringerrangi memang. Kemudian, iya tu lokai ko mabbuai jantunna tu jolo, pita de na pita buana. Aga maknana, ko engka gaga be mujama atimmu je mupakanjaki. Imonri pessele'na, keikhlasanmu lebih dulu. Ini tu maknana. Ko engka gaga je teppa maddeke, kapo tu tau nasalau ya, siaga sarona. Wah, teppa saro ada sappa. Di penajjaman teppa sappa saro. Jadi aja, makanja sa tapi makanja ko keikhlasan. Ina sisala tu ko ikhlas tau. Agi-agi monroi mu ikhlas, tette manyameng. Maggalu ko mu ikhlas, maggalu manyameng. Mencintai pekerjaan itu penting. Namo maga gampanna jama-jamangnge ko de mupoji wi tette. Maka kecintaan terhadap pekerjaan itu penting. Kemudian, iyaro onna wija-wija makkeda ka onna engka ya ko meki makkibua ita pakanja-kanjaki ya. Biasa pakanjaki, ajjenneki jolo nappa berhubungan. Ajjenneki, aja lalo na de tajjennekeng, pa na jenne mo ta insya Allah engka barakka. Yang kedua, iya nengka tau berhubungan cakkaruddu ladda na berhubungan matengnga tu mabbicara anakna matu kongka. Iya. Nengka anak make tanapa manenna tau cakkaruddu iya tu. Oke. Ide. Jadi kita pakanjaki. Itu ampe iya na jenne tauwe kan maingani. Aja tassekekang ibu. Iyatu parentana engka hikmana, Pak. Termasuk tu makkunrai ko manre, nattenna bitta nabukka timunna. Jadi ko timpui na tabbukka, ya ko makkemai tattutu. Kapo tu makkunrai manre macceppa-ceppa. Wah, wah. Aja tabukkai timutta ko makkeme, tatutui koe. Magai, toli botting paru tu lakkaitta. Iye, iye nakkema makkunrai natutumui timunna, insya Allah toli botting paru lakkainna. Tapahanni? Iya tu timunna makkunrai iya sesi sambungi sibaya wae. Pada mau patapahanni. Makkunru tonganni. Iye. Biasa to narampe nga gurutta nasena iya ko manre ko aja lalo nattekka limammu mabela lao mala nanre. Okkoe na yolomu mala, kapo tu tau manre pada eskapatorre limanna. Oh, kabela. Nini aja, okkoe na yolomu, iya ko pecolada, iya tu na tu. Naputarakammu ko tu tau, nalekko kada tabe engka bale. Aja na mabela limammu mattekka magai, supaya malomo i dalle'mu musappa. Iya, malomo musappa dalle. Nengka tau mattekka limanna maka bela pada eskapatorre makkuae, ai. Maka rejji palallu dalle iya tu. De to gato tete aji makkoro. Iya. Hikmahnya itu. Luar biasa. Tapi anakta ko meloki ko maccai katu makanja ladde. Tania paddoangeng pejje. Pejje. Sunna Nabi tu. Iya ko melo i manre tasuroi manre pejje halusu cedde. Tapassadiangengngi pejje halusu iya ko engka tau lao Makkah, Bu, lao umrah, lao gi haji. Aja na air zamzam batta surang. Tapodangi nalliangengngi pejje Makkah. Garam Makkah, engka tu maridi-ridi. Itu garam Makkah. Tasuroi melliangeng. Makanja ladde tu pejjewe. Iya ko meloi manre te nappa manre pejje cedde, purai manre nappa manre cedde pejje, itu dicerdaskan otak. Acce. Kuat juga hafal. De napatakkalupa. Yang kedua, iya ko manre pejje tauwe nappa manre, de nakennai keracunan makanan. Itu. Yang ketiga, degaga aroane nakenna lama syahwat, iya ko manre pejje cedde nappa manre. Iya. Yo pomidi takkala lobe sabarani. Tau maloloe mi mani, Pak Guru. Makkeda pekko ni pekko labai sabarani. Saya pernah baca di salah satu penjelasan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, tata cara mandi junub laki-laki itu beda dengan tata cara mandi junub perempuan. Ternyata di dalam hadis engka dua rupa. Engka tu majjenne, isappurumi ulue gangka doccile dini bisai ajene. Atau diujunno. Engka to sempurna jenne. Ternyata menurut penjelasanna iyaro biasa baca, iya kaminang makanja untuk aroanewe de naselesaikangi jenne. Gangkami ulunna siba doccilinna, de nabissai ajena ko majjenne pammulang pada saat mandi junub. Tapi pada saat mandi de nawedding nakka ajena, menempel di lantai, aja niakka ajena. Ya, ko iya tu nulle selesai matu cemme nappa mabbissa kaje. Hikmahnya itu tidak lemah syahwat bagi laki-laki. Iya makkunrai itu sempurna jenne'na, nappa. Makanya ada dua tata cara mandi junub. Kedua-duanya dipakai. Tapi ternyata menurut penjelasannya Sayyidina Ali, yang paling bagus bagi laki-laki adalah tidak menyelesaikan wudunya. Tapi ya ko cemmi aja nakka ajena. Itu. Jadi dia aroanewe. Ini hikmahnya luar biasa, Pak. Kemudian, anak taunna, anrena tapakanjaki. Tasuroi ma bismillah. Namoja bismillah ni, Pak, tapakessingi. Iya tu amalanna gurutta Kali Sidenreng. Salah satu Kiai Haji Abdul Muin Yusuf amalannya bismillah. Bismillah. Paja parlangko siruntuka, nasab biasa ulura gurutta Kali Sidenreng, mappammula ko pesantren e Bente Walai, laulurangi lao Bone, mammaulu, ina ma bismillah matteru. Imiro tuli nabaca kote bismillah. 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 Iya nakkedo Allahu Akbar. Iya na mammakkosi bismillah. Tuli iya miro gare nabaca. Noi polo te pajani ma bismillah. Menre sinanura rewa ma bismillah. Lettu mani pesantren e Bente gare napaui paja parlangko. Pak Kiai, eka makkutana, akkasiani baca ro na bismillah ro Pak Guru ma bismillah ki wangkalinga nasa. Maje nangka tuli mereke. Jadi gurutta baca bawang ni. Ternyata salah satu amalan itu basmalah. Iya. Jadi engka ko ilmu hikmah itu, maderri ka tia apa buta kejana-jana makkeda ilmu hikmah. Pada-pada muije. Ya ko makkeda te hikmah, ilmu mato. Ya ko makkeda ilmu, ilmu mato. Ternyata sebagian ulama mengatakan yang dimaksud ilmu hikmah adalah ilmu yang lahir dari ilmu. Bara'na, assuro haddesa, pada iyaronna makkeda, aja nabukka timunna makkunrai ko makkemai. Engka hikmana, aja naro naseng ilmu hikmah. Hikmah dari perintah. Tapi aja lalo tarubai, apa mega ni makkokkoe paccarama naruba. Makkeda iyaro sempajangnge menyembuhkan. Biasa waccara marro menyembuhkan. Tatabbere i makkoe, roko ite makkoe. Jangan sampai itu hikmahnya. Jangan sampai gara-gara iya maniro sehingga massempajang tauwe. Iya bahaya ladde. Gara-gara pada maniko olahraga iko massempajang, ngonro tona Allahu Akbar. Wah, nasaba melo ni, iyanaro melo naccuri ro gerakan kesehatan, gakkalimai makkollo monri leje cedde nappa roko, natokka juluna menre, ajamo. Hikmana ni ero gerakanna sempajangnge wedding mancaji pabbura, tapi aja nero mancaji tujuan. Apa na iyaro mancaji tujuan bahaya matu madi monri, anak monri, ko de na dipapahangi, magai. Iya naruntui Cina, tamo ki Indonesia, nappa makkuru senam yoga, natakko biasa i manfaatna yoga e, sempajangnge, mesa-mesa sempajangnge, nasaba yoga bawang ni pale, namakanja betul, kita digare bahayana. Jadi aja na tanero, manfaatna mi. Jenne engka manfaatna, hikmahnya ni, aja lalo taruba iya masalae gara-gara iya hikmae. Pamega tu tau iya maniro nonroi fokus, Aceh, iksunna minonroie. Itu mana makkunroie, nalo tellu sulapa. Mega memang toni aroane ne, mega memang toni makkunrai ne aroane. Kalau makkada satu banding tujuh. Yang pai bulau podang tajagai laloi lakkai. Pak, iyatu biasa sandala ininna tau ulawe makkokko namo lakkai ininna tau tau. Iyana de na makanja bate tappiara lakkai ta bahaya la. Pak, mega tu pangalakkai. Pak, ena kapura botting ciddi engka tu nang anak dara de katawa. Nacia apoi pabbaine lakkai takkadua. Naseddi melo iya bawanna. Tajagai ni pale. Pak, engka tu nang anak dara de katawana, tapi de tu namalada mappakatau-tau iya tu anak dara, iya tu janda bahaya la. Iya tu janda, betta iya tu. Tapi de tu nako aku de. Makanya ka makkokko apa? Tamani kamarae. Patuo lampu. Apa tettongi tonsisna. Pajalani HP-na. Nappa mattiktok. Mabbaju ponco, massulara ponco, kolle-kolle. Aku teki di jauh. Aku ni. Awe. Makanya tu, kita ni gare, ko tu video-video taccipolo-polo, kello-kello ni naseng aku pingin dimanja. Wah, disenang kadudai naseng aku pingin memanja. Siruntu. Iya nama koko bahaya. Itu kagak ko teteji? Alhamdulillah. Setang loppo iya tu. Kello-kello. Jagai anakta. Apa iya nama koko apa masalah media iya tiasengnge HP cecawali. Wedding madeceng ku ipake ko decengnge, wedding makkasolang ku ipake ko maja. Showbiz, HP ni tu. Tiga deh. Itu bahaya. Jadi, tajagaiwi anakta. Pa aja nana mega makalelleang. Iyaro, tapi tania na je nana mappakatau-tau makkokko, namo ambo'na. Tapi nalamui deceng nangka katto-katto. Mammula ni tedde HP nataro katto-katto. Pa anak-anak makkatto-katto, anak dara makkatto-katto, kalolo makkatto-katto. Runtu tokka lato-lato makkatto-katto. Iya, katona lato-lato makkatto-katto, nakku de biasa nadapi katto-katto, iya, nana. Iya, we, mangoto pole kapang seka makkatto-katto, ko te lato-lato, nakku. Iya, nakku taro ni de na marigaga daripada ma HP. Iya, de naga dosana ko katto-katto, tau e mani naliga. Dodo cili e mani sa dimetta-metta ko mani. Iya, daripada masola matanna. Iya. Naiya na mega makkokkoe, Pak, nalenni HP anakna, tau de nasadia makkatenni HP. De nasadia, dibuka maneng no makalelleang. Pada mi lakkaita, Pak, tajagai, bainewe jagai, Pak, mega engka masalah, tije nassempajang, tappa mi HP napatama. Engka masalahna, mappangewangi siba lakkaina. Wah, tappa bikin status, menyesal aku. Wah. Hatiku terbelah. Wah. Tappa mala gambara lope-lope, nappa sitonra-tonra, nakkeda, "Aku menyesal seumur hidup, ternyata kau begitu." Wah. Sisennang kemmitai, tappa naseng sabar sai. Wah. Lepak doca. Ini gare. Iya namanya. Ini gare. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Jadi, kehidupan kita tantangan memang besar. Tapakanjaki bateta didi anakta. Nabitta sebenarnya sudah wasiatkan, ajari anakmu memanah. Nasuroi Nabitta pagguru anakta mappana. Ada ulama kita yang menafsirkan secara kontekstual, bukan tekstual. Makkeda yasengnge mamana, menarik busur itu butuh fisik. Latih fisiknya anak. Kemudian mamana itu adalah ada target. Ajari anakmu punya cita-cita. Yang ketiga, mamana itu butuh kesabaran. Ajarkan kesabaran untuk anak. Berulang kali dia memanah, kadang tidak memenuhi target, tapi ajarkan dia bahwa menarik anak panah pasti ada hasil. Maka ajari anakmu sabar, paggurui anakmu telaten, ajari fisiknya anak. Dia tu ampai, ko bosiwi, suruh anakta mabbosi-bosi. Iya anakku, Pak, nabosi tappa, "Bapak, ayah, silakan keluar." Iya nabosi. Aja talari. Oh, bosi, bosi. Pakkalicumbu na, nappa nakalammoi. Pallasang memang. Tari nakenna wai bosi. Tabaca bawang, "Allahumma sayyiban nafi'an." Nappa tasuro mabbosi-bosi. Werrungi sarana. Mabbosi-bosiwi. e, lekalemmui. Mau pole motoro e, leiteddungi. Wuh, teddungi matteru. Monro tona depa nabosi nabolokang, nappai mallung. Namaka dodo. Iya nabosi passu, iya tu ampai ara e ko bosi makkalariang massu, yo kui lari maneng lo maccino. Apalagi air hujan bulan 4 itu barakka lo. Jadi ako bosiwi, biasa ko matangangi bosi, saya naik motor, biasa engka sumpaki. Baca salawat dengan ayat kursi, kemudian pangangi sumpangi, niatkan male Pak Bu. Siapa? Maka ketika itu pabburana tomatoa itu wae bosi. Aja mi namaega. Pabbura de tu namaega ku sitengah panteng itinu lasa matoto. Iya, aja mu namaega. Ya ko engka wae bosi wenni Juma, ya na bosi wenni Juma, bacangi Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi, bacangi salawat sebanyak kita mampu, nappa tasuro minum. Barakka itu. Atau tapattima langsung pole langi, bacangi ayat kursi ke 41, nappa tawarrung, tapinungengi anakta itu kecerdasan. Makanja tu. Tu air hujan itu luar biasa, Pak. Barakka, nengka tau de gaga anakna, mettani mabbaine, metta mallakkai, de gaga anakna, tasuroni. Ko uleng eppai, bulan Naisan, pattima wae langsung pole langie, nabacangi suratul Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Al-Kafirun, ayat kursi, masing-masing 70 kali. Nappa musuro minum pitung esso. Yako gennai pitung esso ninu nannippi, engka anak biccu nariwa, yako anak makkunrai suroi mala anak makkunrai napiarai. Yako anak aroane nariwa, suroi mala anak aroane napiarai, nappa yaleng keturunan. Yami ko mannippiwi mattampu, nappa teddengi sedda tampuna, berarti sudah ditakdirkan tidak bisa punya anak. Itu yang disebut dengan air Al-Quran. Iyanaro tapake. Makkeda ide apa Ustaz Sulle, iya tu maka tu lampe donne. Ambil yang paling mudah dalam hadis. Cari orang paling miskin, sappaki tau kasiasi, pitu ko Jumai, tasidakkai, tasuro millau doang. Karena itu mengalahkan 40 ulama. Engka ko tete aji. Tau kasiasi pitu. Tania tau perri, tau kasiasi. Pasisala tu tau perri siba tau kasiasi. Yasengnge tau kasiasi meloi manre na dega. Yasengnge tau perri engka motoro na meloi mangoto. Iyana tu maka ega. Oli makki gua surat keterangan kurang mampu penno kantoro desa. Iya nengka bantuan de na meganna. Engka BLT, kurasi BLT, kurang. Mabbulawa lo tarima BLT. Iya mana tau perri mana, iya tu tania tau kasiasi. Itu gaga koe. Ina tu peddi ulunna Pak Desa. Pekko tana de na meganna kongka bantuan. Na mega bantuan, mega to tau perri. Na rata-rata tu tau perri tau masekke. Maka rajin tu nasaba engka metto parinsi'na naseng idi lagi de nagenna. Mana kami le tau, tu lima cipi papeneddinna tu. Na idi matoje tu nonroi, Pak. Eko meki manyameng pappeneddinta magampang. Makkeda latinro latunrung. Yako genna idimu malliang motoro sapeda na molli, de nu mala saulu. Ko genna idimu malliang motoro na molli. Na buakka mako motoro de tu kama dottoro ka. Yo ku idi genna yalliang motoro to maccicil oto. Mapeddi ulu. Nacicil maneng, motoro nacicil, spring bed nacicil, penne nacicil, daster nacicil, obe. Ambala nacicil, nacicil maneng. Namakkeda gurutta tu, nalebbiremmui tu irenna, lebbiremmui nalellungnge sujangan, na iya nalellungnge tanggala. Itu namanya pacicil apa ya? Iya. Onro tona lakkainna toli nanoko, monro-monro ko tukung kunrui dalle, jokka nalo makkareso. Iga surui. Toli makkeda semanyameng nyawana yanu, magai, oh, mangoto nasa yanu, nyameng penyawana, niga makkeda, tau kudanu ko tembok-tembok. Padahal iya tau mangoto tau mapeddi ulu, naseng sekkadaga siaka menjara cicila tau pemeng. Iya, ini betul tau tudangi makkeda manyameng, aja tasussai aleta. Aja tasussai maccicil, maccicil. Iga aga ji gunani pasipulung. Penne na 50 losi. De to nanrewi, penne plastik mi nanre. Ih, mellini penne maka soli, yo kiwana senna hajjianu, hajjianu, hajjianu. Isusu ko lamari, kudan riolo topa. Mana kaje penne lari lako ruang tamu. Isi kemana nyokong, sisana memang dia lah penne plastik. Reppai penne plastik ya dia rinso. Napake padahal ke penne soli ilaleng. Cere'-cere' kristal, kemana susu mappammula madenni gangka maraja. Cere' pannoi miosi napake. Pekko je tu. Makkoga? Makkoa. Salisapana makae soli, lopi malleppa napake. Isanna massempajang parellu, ya keddikengngi nala. Ikko iyaseng. Iya aja tataro ibaratta, Bu, iyatu ko mate, baine kedua ini tu maleng. Iya. Tapake, pake beribadah. Ya ko engka baju baru, tapake massempajang. Engka metto pesan gurutta Pak Profesor Syihab. Ketika dia bawakan kuliah umum, makkeda engka tu barakka'na pakeangnge ko tappa ipake massempajang. Ya ko bunga melli tappa mupake massempajang, de naburu itu nengka pattolang. Tapi pakeanni ya, aja tosi takkeda nengka baine tappa sempajang, ko depa namatoa nengka pattolana aja. De, pakeangnge mi. Iya. Ya nengka aja ki. Telli waju-waju, langsung tapake massempajang. Insya Allah de naburu itu nengka pattolana. Biasa lau tes, Pak, biasa utes. Makkedaka de meka mitai. De umi melli waju-waju. Meka mitai kega. Allah, de welli waju-waju. De siada paja te pale waju-waju. Takku makkotongenni nasengngi gurutta. Wattu engka metto makkeda de melli waju-waju. Meka mitai, meka ko dipake ye, gangka buru, meka mitai na pura-pura. Allah, depa na nappai lebbi siuleng mupake. Engka na tau massidekka waju-waju, kadang ka waju-waju tapake massempajang. Itu barakka'na itu pakeang ipake massempajang. Makanja ladde. Iyani pasimula mo sempajang, insya Allah, tabarakka'na waju-waju. Jadi waju-waju sulara, tapake massempajang, makanja tu, Pak. Kemudian, upaseng, ini wasiat. Iyaro anakta yang sudah sekolah begini, napalani Alam Nasrah, Al-Insyirah. Tasuroi baca. Ya, anakku yang menghafal Al-Quran, baca ya, Rona. Tapura massempajang subuh, baca kapitu, ya, ko puraki massempajang assara, baca te kapitu. Engka napaggurungeng gurutta ro biasa, diijazahkan langsung ke saya tentang surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ibaca akkapitu, setiap icang ibaca, yemma elo akkapitu, tapi assara mi siba subuh. Iya tau makke itu cedde nanre, cedde tomi tinrona. De mettona me matinro mana mata. Saya hitung-hitung kemarin jadwal, kadang dalam sehari semalam itu biasa tinroku de nasiaga. Makkeda, ya tongeng ro barakka'na gurutta ro napaggurung surah Al-Insyirah. Makkeda, ku mubaca muina Alam Nasrah, dua mi wettu nasurong, subuh mi siba assara. Ya mupura massempajang assara, aja murubai posisi tudammu, baca surah Al-Insyirah. Setiap lettu mubaca ciceng, emma yelomu. Ya ko pagenna kapitu, de tu namega tinromu, de to namega anre. Itu. Kemudian orang yang mengamalkan surah Al-Insyirah itu pasti derajatnya diangkat. De nancaji roppo wija-wijatta, insya Allah. Tasuro pegai mabbaca iyaro. Iya matuti bacangngi nanae ko mabiccu mopi, baca ko pala limae. Iyatu makanja ladde ko mangaribi pada onnae. Melo ditama mangaribi e, esso Kamisi. Tabacai surah Al-Insyirah ko pala limatta, takkammongi mako nappa tawerru. Tapalenna yoko arona. Iya ko inna okko sarana, iya ko inna ataena okko arona, supaya de napaccecereng nana. Iya nengka nana pangemosiang, bacangngi na ataena akkatellu tawerrung ko pala limatta, nappa tapatadang ko arona. Iyami ko ambo'na paccecere, bacangngi Yasin na masija makkampong. Ko kampong tuli paccai-caireng. Tapi manessa mato je torane, iya ko makanja mi servisna de napaccai-caireng. Iyami ko tuli makkebbi de tajampangi, oh, salama. Makkobbi, makkobbi. Itu ni makkeda. Makasiko. Ai. Pada rita ni, meki lo galungnge. Galu, galu, galu. Kada tu masalah. Pai torene ko menre syahwat na sitengnga metto mi otakna makkanre tu. Ti metto na normal. Makanya tu maderri kapau-pau, maderri codo bawang, kada maga seji ti, angka na cinnai. Ternyata memang ubaca ko kitta sejarah, yang paling pertama diciptakan di manusia adalah kelamin. Iya mettoro punggawa. Alena metto apa bola, depa najaji ulue, alena yolo. Ai, alena metto apa mula diciptakan, jaji alena metto punggawa, makanya jalalo tapasalai. Iya na punggawa e salah tu bahaya. Iya, iya nakkabbi aleni masija. Iya lalo ko meki mase Napaccaki malengngi. Iya ko depa nillauwi talengngi, insya Allah. Engka lalo tu narampe gurutta makkeda, iya ko iko bajjulluangengngi, natakko mario lakkaimmu, pada appalanna ko loko umrah ka ciceng. Maka tanre appalanna tu idi aroane ko macinna takabbi bani baineta makkeda, "Mekka lo umrah sayang." Magampang. Itu aja tasekekang, Ibu. Iro ti ampai makkedaka, ko meki malai sipa'na Nabitta magampang, ciddi na bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Insya Allah madeceng. Aja tasussai tau. Iyanaro bawang, ku imang, aja tasussai jamaata. Mabbaca siapa aja, tau matoa imonri, tenri-tenri nutuna tuli, "Aqimus shalat." Rati'mu. Aja na malampe ladde. Boco-boco kini, apa tu imang? Wah, alani ongkona. Na tau madodo na imonri. Aja, paboco-bocoki. Idi makmungnge aja to sasussai pu imang. Nappai tellu ayat nabaca imang yang terima kerani. Jangan naroko no. Itu aja. Ustaz, aja musussai jamaamu, maccarama siapa aja. Takkarudu dita tuli kado-kado, na tuli engka mopi mata. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menit maccarama tuli mangale-ngale ni. Iya, he. Dia aja, ya moro, ini guru e aja tasussai muritta. Memang ko nisseng pelajaran, memang ko maccai. De nulle anak-anak e, silalona magguru bahasa Inggris, magguru matematika, pura magguru matematika, magguru IPS. Mapeddi isi memang. Na depa na macekke otakna maddekeng, disuruh si mabbasara. Na kadangkala melo maneng ko napaserai. Pabbunu to iya tu. Jaji engka metto tu, dan saya baca itu di kitab hikmah, ternyata ya ko engka anak-anak ya leng kemampuan daya mengingat kuat, masija makkapala, lambat tu memahami. Iya ko masijai mappahang, lambat tu makkapala. Iya nengka anak-anak masija makkapala, makunru pahang iya tu. Madaritani, ha? Tapi iya ko makkapala, masija. Tapi iya nengka tau masija mappahang, marejji makkapala. Jadi, otak kering dengan otak basah. Otak kering itu adalah otak untuk penghafal. Otak basah adalah otak memahami. Jaji aja tapassai anakta kada mutlak pada-pada padina, makkada ketellu mi uleng napalai de, de na pada-pada maneng tau. Aja, pada iya, pada ulle makkapalae, maka kunru otakku. Gurutta na biasa ko pesantrengnge naseng, meji tette-tette ulummu iko cedde na encer-encer otakmu. Tapi iko engka gaga, masija upahang makkada, oh, makku iya anunna. Jadi ternyata memang begitu, Pak. Jadi ko engka anakta matengnga mappahangi, papahangi, anak-anak pakunrunna iye, itu masija makkapala mati. Magampang makkapala. Jadi memang Allah anugerahkan itu. Kemudian yang terakhir, wasiatkan ibu. Makkadaka onna tajagaiwi aja tasussai padatta rupa tau. Ko meki lolongeng barakka. Tapi engka tellu aga-aga aja tasalai. Nomoro siddi istighfar. Tapegai. Apa iya tu istighfar e manessa lettu ku Puang Allah Ta'ala, pa dega nalawi ku tania Puang Allah Ta'ala. Yang kedua salawat, tapegai tu salawat. Ya ko mega salawat, insya Allah mabbarakka. Salawat tapegai. Nappa itu salawat namo to kapuji mi masalawat lettu to. Engka ronna maulaya sholli wa sallim daiman abadan, iyaro bacae, iya ku iyaro ta amalka, Bu, namo ciceng mi ko mangaribi tabaca ciceng ko subui, atau setiap selesai salat fardu tabaca iyaro salawae, de nengka nasalaiki anre. De nengka. Insya Allah, Bu, de na de ta masela ko anre-anremu. Engka lalo ha, biasa waccaramang, biasa upake, wettukku makkuliah ku Juppandang. Iyaro anggotaku, maderri napodang, nakebbi naseng. Baca jo paddoangeng. Engka tu paddoangeng na ulaku. Iya nengka bali bola mannasu-nasu timmaui baunna. Nabaca bannya ketellu nappa temma elota tanre matu iya tu. Iya. Pa ero bali kamaraku tau Palopo. Ina iya nakkapuru, immau ibaunna. Ai, makkeda manre kapuru matu, iye. Sikkiri'na ulaku tu ibaca, "Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi." Ibaca ketellu nappa yemma elo, insya Allah muanre matu. Engka biasa tau panrita podang, makkeda na, iya matotu nabaca te kapitu kongka nacinnai. Ko manre ulu bembe, baca kapitu nappa momma elo. Insya Allah engka tau bawakku tu de na metta na engka tau bawakku. Yang penting amalkan. Akka Wekka tellu ibaca pallawangenna bangngi sibekka mae, akkapitu sesudah sholat, dan setiap maghrib dengan subuh dibaca tujuh kali. Amalkan matteru. Tapi iko to malolo aja mupake. Iyami ko imang siba pegawai sara, guru pengaji, jama-jamanna iyami ro bawang, na tania PNS, saya kemarin dapat ijazah dari cucunya Gurutta Datuk Kalampayan di Kalimantan. Ada doa itu, makkeda iya ku iyaro nabaca untuk imam nih, aja mualai ko tania imam. Untuk orang yang mengurus agama, de nakasi gaga najama lain sekalina agama. Iyanaro tapake. Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasirin minal khabats. Itu dibaca tiga kali setiap selesai sholat. Magai, de nappa tu tepang tepang ko pasidakka. Jadi imam. Iyaro tabaca, tapi ko de tapalai sabara. Ulang, Pak, napalai matu tania imam nalolongeng maneng. Ah, iya. Tapi engka tu salawa, Bu. Ko meloki ale dalle pada wae bosi. Pada wae bosi dalle sitodong-todong. Ega, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummah. Baca ke 11 ko mangaribi, 11 ko subuh. Pada tu wae bosi dalle. Ya ko de tapala iyaro, wal lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko macella ni matanna esso. 7 menne melona tama subuh, baca iya. Wal lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tabaca ciceng menamo tabaca. Pada tu wae bosi dalle. Tidak terputus itu. Dan ini saya dapat ijazah dari gurutta. Ini saya wasiatkan, mudah-mudahan kebarakka talolongeng, tillaudongeng anakta, magguru okkoe mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Ya ko lawi anak-anak massikola, itai-taiwi, Bu, bacangi inna anzalnahu. Itai-taiwi, itai-tai matteru, gangka tedde, ya ko katellu tabaca nappa tedde, akkatellu. Jaji titete, iya ko tangkara la sikolangnge ko jokkai tama, titete tabaca inna anzalnahu. Insya Allah, iya tu nanae mabbarakka, macca. Macca. Iya miko makkedai, de apa ya awan ustaz? Aja nene ro tapake. Tapi engka tu, saya diwasiatkan gurutta. Ya ko meko daftar ya anakmu ko sikolangnge esso Salasa. Ya ko engka nana mi pertama pesantren makkeda coba daftar di esso Salasa, de tu nalari. Magi, karena hari Salasa diciptakan ilmu. Ya ko meko melli kendaraan, elli esso Sining, de tu naburu nangka pattolana. Ya miko melli Jumat sipanrasa-rasa ko tu. Itu wasiatna gurutta. Ternyata memang itu ada hikmah-hikmah di balik itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.